Program Ngetanka Adat Bansa enggau RTC ba Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Iya, tabi menyadi selamat pagi. Au selamat begulai kitai ba uhh cherita misteri kitai ke sekali tu menyadi ke lama mega udah uhh ditinggalka aku ba entang cherita ke baka tu. Tang anang irau aku semampai ngemai ke iya. Nya alai terima kasih ngagai bala kita ngarap ke sama bela gerai lantang mega nyamai senang mega menyadi au ba taun baru tu. Nya alai ke pagi tu aku ngemai kitai ba misteri sangkuh pengayau tu ti kita berati ke gambar. Lalu kenang tu dianjung semester ari Mendamit Limbang ngagai aku. Nyadi sangkuh tu dikembuan sida iya empu lalu pesaka tu diturunka ari aki Uyul sida suba. Aa. Nya alai kenang cherita bantang sangkuh tu menyadi au enda mayuh ku aaa nyelawit ka pun tu laban kitai ka ngenang sentang sangkuh pengayau tu. Nyadi umur sangkuh tu nadai da padah ka tudah semesta ngagai aku laban iya empu mega enda nemu laban nitih ka jaku bala peturun iya empu serak peturun nadai madah ka Pengelama sangkuh tu udah. Lalu peratika kitai ba gambar tu, sangkuh tu mega udah dipatah ke ujung iya ke besai nya iya menyadi aa nya iya. Lalu ke mit nya banding iya enggau sangkuh orang ke diatu. Lalu sangkuh siti ke bari baruh endang sigi amat besai lalu ujung iya dipatah ke. Nya ke tanda sangkuh tu kala udah bedengah. Dikena ngayau munya kelia. Em, dikena ngalah ke raban bansa a bisi ditaip ditu aku enggai nyebut laban enda nyamai disebut. Tak munsuh meh sebut aku menyadi au. Huh, enda ibuh aku nyebut bansa ni ke kena ngalah ke nya. Nya alai, kenu ko cherita ke padah ke semester, ke ngempu asal endar sangkuh tu suba iya nya Aki Uyul sida iya. Lama udah nya iya nyuk serak ke ichir wit nya mah pelaba ke aku. Em engga rambau orang agi siga menua munya. Lalu maya nya bisi cherita entang nya sida ke uyul serumah ke ditachah ke bala munsuh ke ngasuh iya pedis ati. Nyuka sampal bala orang ke laki derumah maya nya. Mati parai degasak ke bala munsuh ke kayau ke baka nya. Nya ke ngasuh aki Uyul tu tadi la nyabak iya. Nyadi maya nya semina tubuh bepa iku aja sida iya ulih idup ketegal bala sida tu tadi ke lari. Nyadi bala orang bukai ke enda sempat lari mayuh mega parai. Bala sida diri menyadi ngan bala sida aki uyu tu diri menyadi kertachah ke bansa bukai. Enda ibuh ku nyebut bansa munyi ku aku tadi nitih ke kirum ku semesta aku nitih ka nama utai ke dimbok dih ku menyadi au aaa. Nya alai lari sida tu tadi melunggang ke sepiak. Nya alai datai din nasit enda betemu enggau tembung bala bansa kitai ke Iban. Lalu sida lalu nyerak ba entang orang nya. Nya bepadah, lalu hari ke udah nya tadi, sida iya ngabas ngagai endur sida ke belangkau, endur sida ke betembawai nya. Em, nadai idup bala nya tadi. Nya lalu ditumbak ke. Meda baka nya dia da aki Uyul. Iya lalu bemimpi betemu enggau lelaki ke tubuh siku. Nya Uyul, pia ku cherita tu menyadi au. Anang enda di belajar ngambuh. Ti enda ulih ngambuh. Ayan ke rengka mbi ka aku datai. Pia deka lelaki nya bejaku enggau aki Uyul dalam mimpi nitih ke retaip tudah semesta ba inbox Facebook aku tu. Nya alai. Dalam mimpi nya tadi nyentuk endar madah ke iya ngasuh ngayan kerengka piring pia mega enda tau enda ngangau ngena chara bebunuh ke bengeselan ngena manuk. Nya alai nitih ke nya tadi mending jaku uhh mending ke jaku mimpi nya tudah uyul. Dia dia tadi nguji nguji deka ngambuh. Keterubah iya enda kala ngambuh ku Uyul enda nemu laban maya nya iya endang sekitai ukai pengambuh baka orang bukai. Tang melebuh iya ke datai ba langkau kambuh. Utai ke digaga nya tadi enggai nyadi. Keterubah iya kenu ku padah ke ditu ka ngaga duku tudah tuai. Digaga tenchang enggai ke nyadi tenchang enggai ke nyadi au aaa laban sigi tena nemu. Tang amat ke mimpi. Nyunda liat dek kenu ku jerita dia daki uyul sida tu lalu ngayan ke rengka pagi siti da ukai ka sehari ke sama laban ke nyunda nemu tembu tai ke gaga enggai nyadi. Haa. Nya mengayan ke rengka tudah aki uyul. Lebuh ngayan kerengka amat datai iya. Nitih ke cherita sida tu kelia peturun sida tu orang ke nulung iya. Tek terubah datai utai nya ukai betubuh mensia enda betubuh mensia ke datai nya baka angin lalu mansa nyeregu bulu mega maya iya ke ngereja utai nya. Haa. Nya hari keterubah. Udah nya tadi ba hari keterubah empai datai tubuh mensia alu ngerara ga malam nya dami mimpi baru. Salah nya uyul. Ukai duku patut temu gaga di. Pia ku jaku iya nama patut gaga aku deh sangkuh. Pia ku orang nya madah ke iya. Dia hari kedua lebuh daya tadi betenchang ke duku uhh ke besi ba langkau kambuh nya baru iya amat datai orang nyengenda nyata tubuh siku besai endar. Nya alai lebuh tudah niang aki sida tu munya. Ke ngambuh nya melut mata kenu ku cherita au. Meda utai ke dikambuh orang nya tadi besai endar panjai meh mata sangkuh. Apu nadai nyalah kena aku utai ngemesai nya pia ku jaku au kelulu iya deh menyadi nya suba. Diatu kitai nusi baru nitihka peturun tu. Haa. Yu nadai tekena alah dau yul pama kitai ka nguna. Nya ku ati kitai nya meh utai ke patut dikena ngurang besai kitai enda tau enda besai agi. Enti ngurang sejengkal kitai sejengkal lebih enti ngurang sedepa kitai sedepa lebih utai dikena enda tau kurang. Baka nya kitai ngalah ke bulu munsuh. Haa nya ku diajar laki nya ngagai niang aki sida tu munya. Em. Ki embuh dulu ari embuh sida iya nyemuyang sida iya, ku Yul. Huh, enda nemu sapa nama endar menyadi nya aja ke Taib. Em. Nya alai enda munyi tudah nia ki Uyul tu suba. Lebuh meda siku nya ke ngambuh ditunda iya ga. Tenchang ku siku nya tenchang tunda sama tunda. Em, nitih ke chara siku nya sama ngambuh seduai iya suba. Ha. Nya alai udah disepuh diuji ke kenu ku jerita. Sekali da lelaki nya tadi datai baru ba hari ketujuh sepengudah ketemu ngambuh. Nya lelaki nya lalu mai aki Uyul ngelawa ai sungai siti seduai iya. Ya. Tang sungai nya enda disebut ditu laban sungai nya ngalih ke mua ari sepiak menua. Dia deh lelaki nya tadi lalu ngasuh Uyul nguji ke sangkuh hek siti ke digaga iya empu ke nunda lelaki nyin. Nyadi ke digaga Uyul tu mit agi, gaga lelaki nyin amat besai. Nyin Uyul uji banchak ngagai batu nyin. Pemai ngetan diri empu ba batu nya nya meh kena. Pia ku jaku nya menyu melut mata niang aki Uyul sida iya. Tada banchak siku nya nama meleku ke digaga aki Uyul. Nya baru lelaki nya nguji ke ngiam empu ada ditutuk ke ba batu. Enda nemu ku lekat ba batu ke besai nya suba kenu ku jerita. Ke tampung ari mulut ke mulut aku nyebut nyadi au ngena tulis orang ke madah ngagai aku. Haa. Nya alai nya meh kena iya suba bebalas. Ngayau ngagai menua bukai. Nyadi lelaki ke ba cherita tu iya ka nulung ke Uyul ngambuh enda disebut nadai dipadah ka. Betubuh besai kering mega lalu mayuh ka ulih suba meh nya amat kering ga ke Uyul tu peda pemesai ulih dibai iya sangkuh tu ngayau. Lama sangkuh tu udah ditaruh. Kala udah ditumbak ke suba deh. Laban enggai ngibun kenu ku jaku. Tang mah sangkuh nya nemu mulai kediri empu. Dia menur engkah. Pia iya. Em kala udah ka ditumbak ke sangkuh tu suba. Laban ke dulu-dulu agi peturun sida iya dipiring ku tai tu. Taja iya enda da baur ke agi. Suba bisi baur kenu ko. Au ke padah ke ditu tang enda nemu kini tunga semina mata iya aja agi bedau. Nya alai enggau tu ku meri terima kasih ngagai di Sylvester tang enggai da padah ke dini endur menua rumah endar sida iya semina ku madah ke ari Limbang ari Mendamit. Terima kasih. Nya alai enti bisi utai bukai bala bukai tau mega bekunsi ke ba channel aku tu ngambi ke sama temu. Manah agi anjung gambar ngambi ka aku ulih meda ngambi bala peninga mega ulih meda utai ke deka ditusi aku au menyadi nya. Nya alai terima kasih ngagai menyadi aku semester ke udah nganjung cherita ke Uyul sida iya suba ke digaga ke orang uhh mata sangkuh tau. Bisi orang enggau iya nenchang sangkuh tu suba. Nya alai orang nya enda disebut engka segi telalai ke sida iya mega menyadi engka sida enda mega nemu nadai kitai nemu au enggai nyadi ngansak. Pechaya tauka enda nya endang barang ku kita laban utai tu nadai ansak ba kitai siku-siku. Pengidup orang ke suba enda sama baka pengidup kitai ke diatu. Mayuh utai ke nyelai ba menua kitai. Ukai siti tu aja, duku mega baka nya. Au, aku enda nyangka orang bula, enda mega nyebut orang beketu baka nya laban enti kitai ba tubuh kitai nyadi baru kitai temu langit nya tinggi, tanah nya baruh. Haa nya alai kitai tetap arap ke misteri sigi bisi nyadi ba menua kitai. Nya alai mupuk dulu aku. Terima kasih Sylvester enggau terima kasih bala peninga.